Balithethe wo, balithethe likaMthwakazi, balithethe labo mkhulizwe, kodwa lizobuya, hawu yeyeni bo, lizobuya noma kanjani, vele lizobuya. Balithethe phela mamene mene, balifake esikhwameni bahamba nalo, balinika izihlobo zabo, indlala yasishaya kwazwela, okungapheliyo kuyahlola, lizobuya noma kanjani, okungapheliyo kuyahlola madoda we. 36 years later, the trauma of the Matabeleland massacres is still raw for survivors and those who lost relatives during the moment of madness. A lot of questions are yet to be answered. The ZANU-PF government has refused to apologize for these atrocities. There are many theories as to why Gukurahundi happened. Some believe ZANU-PF wanted to introduce a one-party state and ZAPU was a stumbling block. Others believe Mugabe wanted to revenge for the Ndebele raids by Mzilikazi that happened in the pre-colonial era. To some, it was well-planned genocide. Maybe we will never know the truth as to why Gukurahundi happened. John Makumbe described Gukurahundi as a policy of annihilation. ZANU used Gukurahundi, a policy of annihilation, to establish what Norman Krieger calls party nation and party state. Professor Sabelo Gatsheni observes that when ZANU-PF came to power in 1980, the state became an agent of Gukurahundi. The state now believed in eliminating all those who did not agree with them. It then followed that they had to deploy violence to those who were seen as enemies of the state, and these were ZAPU supporters and officials who happened to be predominantly Ndebele. Mugabe first mentioned the idea of Gukurahundi at the Heroes' Day celebrations on 12 August 1980. He said former guerrillas would be formed into a militia and trained to combat malcontents who were unleashing a reign of terror. This was before the outbreak of dissidents. However, it has to be noted that right from 1980, there was a problem of rogue elements who refused to go into assembly points in Zanla and Zipra camps. In October 1980, 7 cases of robbery by Zanla combatants were reported on the Harare-Mutoko Highway. Zanla guerrillas carried out attacks on police stations in Mutoko and Mount Darwin areas. On the ZAPU side, Joshua Nkomo sent his top officials to try and negotiate with those who were refusing to go to assembly points. Mina lo Jinuntutha sapointwa ukuthi siqalise ukulandela laba abafana abasebebaleka besiya egangeni. uNtutha Mzwane Sifa sasisiye eCholotsho koNgqoya, elayinini yakoNgqoya, okwakulabafana laba ababengane bayabheda kakhulu. Now uNtutha wasala endleleni lapha, sithi kulabanye abangani bakhona ngale emaplazini khona phenya indlovu lapha. Ngadlula mina siyalaphana, ngahlangana nabo amajaha labana, ngakhuluma labo. Well, bafaka phambili into lengqondo ukuthi hayi, njengoba thina sekukhanya ukuthi siyabulawa, sibona kungcono sibulawe sizilwele kulokuthi siphonguqunywa nje sihleze ngoba lapha sekukhanya ukuthi thina ithe usekumele sibulawe. After that, after we had refused to go to the assembly points, the regular units from Gwayi River Mine were sent to come and convince us to about the ceasefire. So they came, but unfortunately, there were some misunderstandings, and some people end up being killed, some of our group. But finally, we were taken to Khami Maximum Prison, where we were detained for almost 5 months. In October 1980, Mugabe signed a bilateral agreement with North Korea to train and arm an army brigade. On 13 August 1981, Mugabe announced that a new military unit was being formed. Mugabe said the issue had been discussed by ZANU's Central Committee and the army commanders. He said the crack force would be called Gukurahundi. But as long as dissidents come from a particular area, we will send troops to that area. And as long as that party pursues that hostile course, my government will never rest until those within that party who are responsible for organizing the dissidents are crushed and crushed fully. Joshua Nkomo opposed the idea, saying Zimbabwe had efficient forces of law, including civil police, to handle any internal problems. My point, when it was being formed, I said it to the Prime Minister that it was a pity a brigade outside the National Army was being formed, and that I feared it would be used as a political army. ZIPRA officials believe Mugabe always had this idea long before independence. It had been planned, probably planned as early as at independence, if not before. By both ZANU and, I want to think, the British were involved right from the onset. Mina ngokubona kwami yayiplani nje eyokudiliza iZAPU, because iZAPU yayi opposition, by the way, that time. Kwakuyindlela nje yokubulala iZAPU to create one party state. I mean, I was there, I was following into zakhona zonke ezazisenzakala. Mina ngokubona kwami, it was, you know, during the time uMugabe determined ukubumba i-one party state. But into yayi-disturbance ukuthi enze i-one party state yayina iZAPU. Gukurahundi was a plan, a project, I think, planned before our attaining independence. The visits that Mugabe had made with Korea earlier before independence, more after independence, I think those preparations were being done in that clandestine arrangements. And more, again, colluding with the Rhodesian whites. Commanded by Colonel Perence Shiri, the current Minister of Lands, Agriculture and Rural Development, the 5th Brigade was mostly made up of ex-ZANLA combatants from Tongogara Assembly Point. The Zimbabwe National Army was trained by the British from 1980, the integration process as such. So whilst we were there was actually, I think, a requirement from the Army headquarters that some certain people be sent to what? To 5th Brigade, for the formation of 5th Brigade when it was formed. So hence I was picked to be one of them who went to 5th Brigade, fewer of us. Of course, on our side, from the ZIPRA side or from this part of the country, we were very few that were posted there. So this is how I found myself in 5th Brigade. Most of them, they came from Tongogara Assembly Point, and there are few battalions that were integrated, and with the majority who were ex-ZANLA. You see, there was at a time when AmaZIPRA they decided to hold on going to integration, but then the AmaZANLA, they went ahead. So those were units that were picked to go and form 5th Brigade, part of them. The new unit made its intentions clear even during its training. They were linked to the murder of 3 young British holidaymakers. Tourists who strayed to the training area were beaten, humiliated, and harassed. The crew of an aircraft of the British Queen's flight to Zimbabwe in advance of a visit by Princess Anne were also detained and threatened. The 5th Brigade was kept out of the public eye until the independence celebrations in 1982, when a team from the unit put up a martial arts display. The 5th Brigade was mostly trained in party ideology and military training. Militarily, you never talk about politics, you know, but it was a different story. When we reached it, we found that slogans were being, it was the order of the day, Pamberi ZANU PF, Pamberi Prime Minister, Pamberi. That's when we met the Koreans there. So there was a lot of more animosity there. And part of us, they never stayed days, they ran away. Yeah, because it was like passing them, pass and so on. They were not well trained. Theirs was to kill civilians. I mean, to be honest with you, those guys were simply political. Because where have you ever seen an army that go about their operations singing, exposing themselves? All they knew was killing civilians. In 1981, there was heavy fighting between ZIPRA and ZANLA combatants at Entumbane Assembly Point. This led to even more ex-combatants deserting. The exact number of people who died is not known. There are about 7 coaches of rail that were loaded up with dead bodies, and we don't know what happened. Former ZIPRA official Mishek Velapi says they were in refrigerated trucks full of bodies. I had 32 refrigerated trucks which were there in railways. Ukufakwa kwabo, it was not orderly. We can verify that from the railway itself. How these bodies were disposed of has been kept a secret over the years, but Velapi says he was one of the people in charge of disposing the bodies and were buried in mass graves at Luveve Cemetery. I was in charge of that. Tell us about that. Abantu labana balapha Luveve. If you want to go, you drive me there, we identify abantu bentumbane laba balahlelwa khona. The person who did that was National Organization organizer, Vot Moyo. The Gukurahundi Pass-Out Parade was in December 1982. It was attended by the then Prime Minister Robert Mugabe and the current President Emmerson Mnangagwa and former President Canaan Banana. There was a pass-out when the then Prime Minister was there, the Defense Minister, the former President who was there, Canaan Banana, was also invited. Emmerson Mnangagwa was there. And when all arms were fired and so on, and everybody was excited. Even the master of ceremony once said, Zwanzina Chef Mnangagwa, I feel like remaining here, staying with this. Yeah, he was very happy to see all this drill work, fireworks that was taking place. On 7 February 1982, Mugabe announced that arms caches had been discovered at Ascot Farm, 37 kilometers north of Bulawayo. Ascot Farm belonged to Nitram Private Limited, a ZIPRA-owned company. On March 11, 1982, Lieutenant General Lookout Masuku and Dumiso Dabengwa were arrested. In 1983, after 16 months in custody, Dabengwa, Masuku and other ZAPU officials were acquitted of treason. Commander of Gwai, Uswaneni, gave evidence against us in the caching of arms. He said, I had visited Gwai camp, and whilst we were walking to some place, I actually gave him instructions to the fact that they should create weapons, arms caches. And It was true. And it made it difficult because it was him or me who was lying or telling the truth. And I had no other defense really, except to say Soneni is telling lies. But of course the court had the exhibits of the weapons that were there. Only at the last minute, towards the end of our trial, two of the young men who had been given the task of caching those weapons decided, when they saw this trial going on in court, and they said, they volunteered and said, no, we want to give evidence. And they came to give evidence that it is him, Soneni, the commander, who actually had been instructing them on how to cache those weapons. And that's how we were found not guilty without any doubt. There was, this is what I call the third cache, which was somewhere in the Matopos, where Vela Pirada had been given instructions to conceal some of the arms for the ANC. And remember, we had ANC comrades during the, who had stayed there during the integration exercise, and who were recommended when the demobilization exercise took place and they were supposed to surrender their arms, who surrendered their weapons, and they demobilized, and they went to stay into the allocated villages with the people there, waiting to be armed and waiting to be given instructions about their crossing into South Africa. And it was decided that there should be weapons which must be cached so that they would be armed with those weapons. That was the third cache of arms that had been done. Uvelaphi was found guilty on caching those weapons. He agreed that, yes, there were those weapons, but did not connect the ANC, the Mkhonto weSizwe, in that, because at that time, South Africa's dispensation had not yet come through. And we did not want to jeopardize the ANC, the MK comrades who were in the country, who were operating clandestinely, because Mugabe would not allow them. ZANU government would have not allowed them to operate from Zimbabwe. So that was secret. And Vela gave his own version of why he had been involved in the caching of those weapons. That was the only arms cache which accounted for the ANC. Misheck Velaphi, the Nitram accountant, was convicted of possession of arms of war and was sentenced to 3 years in prison. ZAPU officials maintain the arms belonged to the ANC's Umkhonto weSizwe, and Mugabe and Emmerson Mnangagwa were aware of their existence. The reality, arms were there. Since we were working with the ANC, we could never have sacrificed our government of securing the arms to give to ANC, which were being used by ANC. We were not going to disarm ANC. What we were supposed to do, which we had done, was to add the arms for those people who were fighting in South Africa. As ZAPU and Mkhonto weSizwe and ZIPRA, I still stand Ukuthi the government of Zimbabwe was supporting the ANC with its own activities. But the military activities remained with us. What you should know, and the people should know, South Africa had no chance of approaching the ANC in Matabeleland because we had given them houses here because the language was so good for them, they could not identify them. The high houses in Luveve, houses in Popoma, houses in Kulumani. They could not identify them. We gave them registration certificates of Casey, Plumtree, Masvingo, where there are people of Ndebele type. That all the identity of this country. That is Umkhonto weSizwe. Mina ngisebenza ngale lapho kwenziwa khona izithupha, ama birth certificate lama passport. Ngemva kokuba yenzela bona ama birth certificate lama passport amajakala amabili, ngathi ngizalenzela izithupha ama waiting pass angu 50, which I did. Ama waiting pass la angu 50 eyengama, these are temporary documents of identity. Kungakaphumi isithupha sezinga. Izithupha lezi ngangibaphela ukuthi baye eZambezi bayethatha ama cadres e-ANC abuyayo ngapha basebenzise izithupha leziyana engibanike zona bephakathi kwelizwe leli baze beyefika kuLimpopo. Nxa ngala ama cadres echapha uLimpopo ba withdraw ama IDs lawana babuyele njalo bayethatha abanye njalo nje bengabotshwa phakathi lapha. Working with the ANC, Umkhonto weSizwe, during our operations we were moving in as freedom fighters led by a reconnaissance team that would take arms and hide them for the ANC. As soon as they enter the country, making their way to the Limpopo in South Africa, they will make use of these weapons. Black Cat Removals was a company bought by ANC. The farm at Gwayi belonged to ANC. There were cattle there. How many? There were about 800. It was there. The Black Cat Removal was a transport which used to carry arms from here to South Africa, driven by Zimbabweans who were Umkhonto weSizwe by virtue of having registered at Casey, Plumtree, Beitbridge, Gwanda districts. They could speak Sindebele, they could. It was not so easy for South Africa to come to us here. So I'll still repeat this question. So Mugabe and Mnangagwa knew about this? Yes, I believe, and I still... Nkomo was not a very hard man. He was a sincere somebody, which I still believe today. He could not have hidden that to Mugabe. The arrest of ZAPU officials triggered the defection of a lot of ZIPRA soldiers from the Zimbabwe National Army. They were arrested, tortured, killed, and accused of being dissidents. Some escaped to South Africa and others disappeared. In 1982, there was an increase in bandit activity not only in Matabeleland, but in the Midlands, Masvingo, Mwenezi, and Mashonaland. Over 500 cases were reported. There were reports of ex-ZIPRA combatants being killed at an army barrack in Harare. Unkabi kuthiwa uthethwe state of emergency, kuthiwa use-Cabrit Barracks. But eCabrit Barracks mayingwana sure. Ungahlala khonapho uthi uyagula indoda iseCabrit Barracks. Yikho kubulawa khona amaNdebele phela, ndiko kunourayiwa amaNdebele ikoko. Tine mukati chinhonga mapipisi zvavo zviya zvinyembe zvavo vakapiswa, vanopisira kuseri uko kwekempu. Ngazama ukulala, ngazama ukuhlala, ngezwa ngiqhuqa. Kuthe ekuseni ngeSunday amanesi abengekho amaningi esibhedlela. Ngabe ngiphuma ngisiyageza, ngitshintsha, ngithatha iteneti yami ngigqoka, ngitshiya izigqoko zesibhedlela khonapho lesikhwama sami ukuthi ingabonakali ukuthi sembaleka. Ngiphuma ngihamba. Ngithe ngifika bengakwazi ukuthi inkamba leyani imi njani, ngathola kule first fence, ngathola igede, ngathi hayi sengifikile. Ngathola isotsha likhona phana lilele lifile nya. Ngazibuza ukuthi ngimvuse yini, kodwa umzwangedwa wangitshela ukuthi adlula. Ngadlula, ngamtshelelele ekhe yakhe ithi lodiwe ilaphana. Ngangena phakathi, kangizwanga, ngihamba ngithalaza kuphuthuza, ngizwe uzangidubula. Ngangena, ngithe ngisithi ngichapha okuyisihotsha, ngithi nansi enye ifensi, nanti igede. Ngazibuza ngathi leliyana lisotsha manje lwana. Ngangibuza ukuthi ngale ngiyathi lwana ungivumile, ngiyabe sengiqamba amanga kula plan. Ngabe ngifika ngithola ulele laye, utsho ukuthi bebedakiwe, file nya. Angahle ngathi vele angisamvusi njengoba lona ngamvusanga. Sengidlula, ngadlula, ngangena phakathi, ngathola betshaywa, behlaliswe esilebhini njengalaphana, betshaywa benqunu ngama-birthday suits abo, bebaningi bebuthelelwe khwaphana, ubungeke ubabone, bemnyama, abanye bengakhanya amafesi ngokuvuvuka, kungaqondakali, abantu bebulawa. Ngafika laphana engangizwa, ngafika njengakhonapha lesitupini lesiyana, isitupu laphana. Ngithe ngifika kuyo indoda lwana, wabona ubaba esekhala engikhangele so, ehlezi enqunu. Kwakungela muntu onyakazayo ukuthi ngibuzama ukuvala inyawo kumbe uthini. Ubehlala benje ukwenzela ukuthi nxa ikhahlela abakhahlele kuhle lapha afuna khona. Ngafika, uthe mbona ukuthi lo uyakhala, watshibilika wakhangela, ngitshitsha kubuhlungu ukuthi benzafika ngimbambe sibili ukuthi uyenzani kanti. Uthe bona uMaligwe ekhala, wakhangela emuva, wambona. Ebengangizwa ngoba yena nguye bebangumsindo laba bethule. Fika laphana, uthe bona umuntu ongufazi wabe sithi down, babe besithi begijima besingena emlindini, bebegcina emlindini ama-underground cells lana. Abaye babulawa kuthiwa bangama-dissident phela, wawuli-dissident noma useparate province. Yena lo wayethiwa nguTungamirai, wadubula uMzipura, wambulala ujaha komhlaba, wambulala eparade, ethi li-dissident. Ama-dissident ngabantu babo ababebaqhatshile ngabantu babo, igroup yabo Thambolenyoka. Wayengu-instructor wami uThambolenyoka. Sithe kwelinye ilanga sizwa kuthiwani uNelson Ndlovu ufuna abantu amaZipra, afuna umsebenzi. Bona oThambolenyoka basebesebenza eBhuli, bahamba bayabakhupha emsebenzini weBhuli, siyabaqhatshela khona. UThambolenyoka ubuye walwa loNelson engakafika kakhulu la, ethi imali ayayithenjisiwe abasamnikanga, bagcine besiyamnika imayini ukuthi amayini bengaze avale umlomo. It's like ngoba mina ngahamba ngafika ngaba 2IC, then they removed the guy who was commanding 27, then I remained with the commanding 27. Then when I was going to ZMA, babebisa omunye umfana kuthiwa nguRuramai, wabazocommanda 27, mina ngaya ekhosini. Ngithe sekhosini uRuramai, that was the time siqasa into zama-distance. Then uRuramai, understand, wabisa iparade, eparade laphana afika ethi maZipra uku, mazandla uku. So guys complied. By that time it was, I think it was 700, 700, 700 Zipra, 700 Zandla. Wabesithi kuya muri kutsoka madistance aya. Isitsho bani? Zipra killers, okay. Yiyo ama-distance, ningatsvaka ama-distance egangeni, yiyo ama-distance la. And from that time he declared ukuthi kona amaZipra kasaphumi enkampeni. And they will not guard. Abasagadi, abasaphumi enkampeni. Even during the weekends. On 23 July 1982, 6 tourists were kidnapped 70 kilometers along the Bulawayo-Victoria Falls Road. They consisted of 2 Americans, 2 Britons, and 2 Australians. Gilbert Sichela Ngwenya, 44, and Austin Mpofu, 27, were arrested and charged with the kidnapping of the tourists. They were convicted and sentenced to death. The two were hanged at Harare Central Prison on Tuesday, 7 April 1986. The very issue of Gukurahundi was state managed. I emphasize again, to me, as an accused, I still believe there are no 6 whites which were killed 80 kilometers along the Falls Road. That was the tip of the stage managing. There are no white people who died. We fell prey of being deceived. If Mnangagwa and Segeramai were genuine people, they were the people who were with the same plan with Nkomo when he came here, when they were investigating Nkomo to ban ZAPU from the government. He even said it in his book. If you go and read it, you'll find that statement still there. Chela, I spoke to him myself. Chela, what really he told me is this at Chikurubi prison. Sichela left the country for Zambia when arms were found in the farms of Zebra. He went to Zambia. He was deported and had sentenced to 3 months in Chinhoyi prison. He served the 3 months. And then after that, Mpofu is a person. There were 2 people condemned. I spoke to them personally myself. If you go to the records, at Chikurubi, when I was there, I committed an offense to go and meet them. He appeared to be mad. And then I told him personally, but look, they will kill you. You are going to die for something which you don't know. So then the other person, Mpofu, who was he? Mpofu, I don't know. He was not a trained somebody. He was a person who admired Usichela. But let me ask you a simple question. After Sichela was sentenced to death and hanged, have you ever heard of the story of these 6 whites? Some were said to be coming from Australia. Where are their parents who were looking for them when they died in Zimbabwe? Usichela waye echawe kakhulu. Usichela, when he appeared before me, wayevele ekhanda seliphambene ngokuchaywa. Wayengakhuluma izinto ezizwakalayo ngenxa yokuchaywa ayikwenziwe. Wayengasaphelelanga. Okuyikuthi alubane ngabe i-trial yakhona iyayi normal, so to say. Usichela kwakumele nje kwenziwe i-order yokuthi aye exanyelwa, you know, ngamadokotela abonakala ukuthi i-state of mind yakhe injani. Wayenganormal appear before me. Gukurahundi was deployed in January 1983. What followed were reports of numerous atrocities. Even those serving in the army were not spared. The first cordon and search, I was on leave. Yeah, they found me in the house in Pumula East. And my batman was the one who was with others conducting house-to-house search. He found me inside. I said, Chef Muripanabo. I said, I said, I said, okay, we're just conducting the search. But he gave me that face of, no, he still respects me. But from there, he went out and told the other chef who was commanding them that I saw Ndlovu there. Later on, I saw a group of a section of people coming, says, Chef Zanzi and a chef in Pumula East Shopping Center. And there was Captain Mazoro, who I was with. I said, no, Ndlovu, we need maybe some interviews a little bit with you. I said, but you guys, you know, I'm on leave. And what is the problem? I said, no, I want to find out whether you may have any information about dissidents. Dissidents? How? Then I was a little bit interviewed. I said, no, I know nothing about dissidents. I'm staying in town. I'm not in contact. I'm just on leave. I'm with my family. Then from there, they were said, no, but I think you need to be cleared by the Central Intelligence Organization and the police. So they took me to Pumula, Pumula Police Station, where is the main headquarters that involved the CIO, the army, the police, and so on. Kwaqalisa indaba zama-cordon search leziyana. Cordon search khonapha koBulawayo thina saba lomnyama lobaba umkami Ngwenalwana. Sathi sifika lapha koBulawayo siku-leave sahlangana le-cordon search. Bafika amasotsha endlini yethu. Sasilama-uniform zethu njengamasotsha sona. Bafika kwakumele basibulale sibili, kwabanzima. But sabatshengisa ama-leave pass sasilawo, yonke into sasilayo. Bagcina sebesikile. Lo baba omncane omunye obelipholisa laye khonapho laye waharaswa sterek engu-ex-ZIPRA laye. Hayi sabe sisuka laphana sithi ngcono sibuyele eHarare. Ngapha kunzima la. Sisuka lapha siyafika eKhwekhwe laphana. Sathola hayi mani behlomile sama ibhasi sayehliswa. Kwabe kusenziwa khona ukuthi mandivere ugomashona uko. Abantu bayidla. Kodwa ama-ex-ZIPRA army police abantu bahamba ngama former army, abe former army kwathiwa bajoyina amashona labo bahambe. Ama-ex-ZIPRA olipholisa olisotsha abafana laba i-youth le 18 kusiya phezulu bonke bemiswa laphana. Umkami laye wama laphana. Mina was pregnant. It's a sad scenario engayibonayo. Baqalisa ukumchaya. Bechayina ubanike leave pass. Anti bebekhangela ama-leave pass. Isotsha vele lalingeke lidlule ngoba babe-identifya ngehaircut. Lina khathesi selikhatha lonke. Kudala kwakusiba lomzila wamasotsha la. Kwakukhathwa kube lomzila. So kwakuvele umuntu le-haircut yona leyana babe-identifya ngabo bahle bathi leave pass. Wathatha i-leave pass wabanika. Uthe banike i-leave pass. Kubhalwe Captain Maliko. Bathi uchichi. Chichi inonzi CAPT. Bathi yena ngiyabona ngicabanga ukuthi ukhuluma lesotsha. Abathi hawu koporo. You can't read ukuthi captain. It's Captain Maliko. Waseyilahlile. Stupid. Inini boss wangu ndi koporo. You are nothing. Ndinetsapa hopo mukwembe kudai. Rekurai wewe chua chua. Emhlokoze munye emchaya ngesiduku sombhobho, munye emfaka amapapa from all angles. Bengimile ngibukele abantu laba ngisethi ngenani ebhasini. Kwathiwa ibhasi kayihambi. Ibhasi ithe isiduma babebuza ukuthi mina besemile phansi lezikhwama. Ko imimi ambuya mamirirei. Ngathi ndamirira murume wangu. Ndibele sishona sasizima. Bathi umurume wakho ndiyani? Ngathi nguyena lo elimchayayo. Ngaphendula so stubborn discipline ngathi yena lo elimchayayo. Uyazi bakhangelana so. Omunye bemkhaba from emuva athi tendeze mukadzi rako iroro rine nhumbu. Pinda mubhazi muende. Shit. Asi tichakubata. Wabengena ebhasini. Wayesekhala lami ngekhala abantu sebezama ukusithulisa ebhasini. Sathula sayafika eHarare. It was sad. Safika eHarare. Mina kusho ukuthi kwangi-affecta ngahle ngagula. I was pregnant. Ngalaliswa esibhedlela ngasengihlala ngesibhedlela on off on off. Sisuka laphana Ngelinye ilanga ngihlezi bamlandela for sure. Anto kuyi-leave pass lokhwana bakuthatha. Oh, basala la. Basala la kubhale Captain Maleko. Sithe sesiseHarare khona ngale KG6. Ngabona omunye indoda esendilanda sithi uMaleko phela sebemthethe. Ngathi ethathwa ngobani, wathi ngabe State of Emergency. Ex-ZIPRA combatants who had been demobilized were rounded up and killed. Some were detained, and interrogation camps were established in Tsholotsho, Lupane, Plumtree Airstrip, and Balagwe camp in Kezi. First of all, I was at the demobilization queue at the main post office in Bulawayo. And somebody approached me and said to me, if I were you, I would leave this place straight away because the CIO are looking for you in connection with arms that have been found at Ascot Farm. So if I were you, I would leave just now. And I took that seriously and left and went home to Gwabalanda. When I got home to Gwabalanda, I realized that if I stayed there, they were going to catch up with me. So I moved to Magwegwe. And when I got to Magwegwe, I got the information that they had come after me to Gwabalanda. So I stayed in Magwegwe for a few days. It was sort of a refugee-like because I couldn't go back to Gwabalanda. And when I found out that the net was closing down on me, there was no way I could go. So I sought refuge in Tsholotsho. But initially, it was just seeking refuge. But then I found that there were some former ZIPRA who also ran away from the National Army who were roaming around in Tsholotsho. That's how we ended up in the bush. UMasai owayengumama ayekhona ukuthi angakuthatha ungumuntu ongubaba ahambe nawe ematendeni akhona khona ngale wona ungazi lutho. Bafike bathi lapha bobhuti sazi silusizi ngoba abantu laba basishisa amadoda ethu khona le Harare bathi bazosifaka egangeni elinje. Ngicela bhuti ukunceda ungisize sibili ngikhanuka umkami sibili. Na ukhululeke uzicabanga ukuthi khona njani lapha ngizathola umfazi. Ma ngene ku stretcher bed kwakhe lapha kathi ugqumekeni ugesi ngaphansi. Ma wona usubani ngcono ukhulula uyagqumeka. Abaningi babe paralyzed then ungabona ukuthi umuntu lo angatshona kwakunebharaki yakhona abakusakhona bekuthathe nje liyefakwa khona ngale. Then ntambama ebusuku abantu sesilele ngama 12 bayakhetha abatshonileyo sebesiya baphosela emgodini. Then labana abangani bavuke bephefumula bazathathwa bengani bayatreatwa mbijana. Hayi impilo yakhona ayisikasi lokudla kwakhona kwakudliwa nzima lapho elidla khona labe ligombelezele lichaywa khona mbijana. Kuthiwa muri kupedza sadza retu muri ma distant njalo besitshele ukuthi khona after 5 years akuna olapho ozabe sezala. Abaningi babe beshonile njengoba lamanje isigabeni sethu khona bambona singu2 esasisebhaleka sasala abaningi bonke sebatshona. Mina babembuza ukuthi khona basithatha nje ukuthi khona sini singama distant. Basithatha njalo basebe sisibuzwa kuthiwa khona ama distant wagcineni imibuzo yabenjalo ungathi awuzange ulibone kumbe wagcina kudala wawutshaywa utshayela khona nje kuphela ukuthi uthole ukuthi wagcina kudala ngoba bona besazi ukuthi wonke umuntu ama distant uhlala nawo. Hayi ngibona ekhejini sasi 700 ngoba ngiyakhumbula lona undoda owayesitshaya sibili wayesithi wazi ube number 700 nguye ngutshaya kakhulu. Sasi 700. Angibotshelwe ukuthi ngigcine ama-dissident, yimi engazi ama-dissident, ngangingasebenzi ngihlezi ngikhonapho kwathiwa yimi engazi ama-dissident. I-curfew yaqalisa mhla ka-3 nge-Friday, 4 nge-Saturday. Uphi umnyaka ke lo? 84. 3 Friday, 4 Saturday, 5 Sunday ngabaleka ngaya edorobheni, ngabaleka ngachiya abantwana. Ngagada isitimela. Ngaphenduka futhi ngithe ngifika etown ngaku-railway laphana ngathola isitimela sika 1:30 singakaphumi. Ngathi nix ukuthi lapha ngibaleke mina ngikhetha ukuthi ngiyephila ngichiye abantu abami ngabe ngisiya ngaphi ngaku-railway ngifika ngithatha amatikiti siyagada isitimela sika 1:30. Ngayathola kuyikuthi umkami bamchaye bamenza isihluko okumangalisayo ngesonto. Uthe ngomvulo ekuseni kunje nginathi itiye bekhempe phetsheya laphana kusegcekeni nje babe sebefikile kimi so lapha. Bahle bangitshela ukuthi wena ngowuthiwa uhlezi lapho ungasebenzi wazi ama-dissident. Ngathi hhayi, ama-dissident siyawazi sonke, kabafikela kithi sonke khonapha, ngiyawazi. Sesikhathi bengithatha bengisa ngaphi ePlumtree, ngaphenduka ePlumtree, ngajika ngaya ngaphi eMangwe, ngahlala 3 weeks eMangwe, bangisusa eMangwe ngaya ngaphi eBhalagwe, lapho engahlala khona kwaze kwafika u-October, 8 months. Lungangitshaya ngenswazi zengagu lakhathi ngizilima lo mfazi wami swatshona ngendlela abamdemetsha ngaye, ngamthola bemdemetshe ngayo sengiphuma eBhalagwele, sesikhishwe eBhalagwe, abamdemetshe ngayo ufile kade singo-214. Kwakukubi kakhulu ngoba kwakuchaywa. One, wawusiyathathwa istatement sokubuzwa ukuthi ama-dissident uyawazi, kufanele uthi wena uyawazi, ngoba nxa ungawazi wawuchaya, wawumuntu wawungaphongazi ama-dissident, kuyabe kubhalwa, uchaywa ngum-CIO ngapha, uchaywa ngum-CIO ngapha, omunye ebhala istatement sakho osikhulumayo. Impilo yakhona yayimbi kakhulu ngoba sasihlezi singabachawayo. One, kungabaleka umuntu nje, abanye babebaleka, selichaywa yinto elilala liyixoxe ebusuku lilele emabharekeni ukuthi asibalekeni, lalichaywa. Kwakukwaniseka ukuthi nxa ngaye ilanga laliphuma, abanye babethathwa ngamasotsha besiyawatshela amasotsha, abanye besiyagebha amathoyilethi amasotsha, abanye njalo besiyathezani inkuni egangeni. Yiwo umsebenzi owawusenzakala khona ngale ngeBhalagwe. Bese kusiba lokuchaywa ke khonokho esasikuchaywa. Kuthe sekucina khona ngo-October, ingathi ngoSeptember, sase sitrenwa, sivuka sisiyatrenwa ebusuku ngani ngabantu abasempini. Kwaze kwathi ngo-October mbe basebekhangele bona omnankakho ukuthi singazodutshulwa lapha njengoba bengabantu abangalalutho lapha. Kwabuya i-helicopter yazosikhipha thina abantu sasi 600 and something isivili abaphume eBhalagwe, esasiseBhalagwe. Kwase kusithi ama-demolizer yiwo ayekhona, abazange bebambe lona i-dissident, akuzange kube le dissident elabanjwayo, esasiwabotshelwe, esasiwachayelwa, zange libe khona. So lapha ukhuluma ngabantu abayi-600 ababekhona at one point, but abanye phela babephuma behamba, abanye bebulawa, into zonke ezinjalo. Ekubulaweni laphana abadutshulwanga, ngifuna ukukhuluma into engayisiyo. Ekubulaweni laphana nxa wawuchaywa, nxa usiyathathwa istatement, njengoba ngibala ukuthi kwakulomCIO ngapha, kulomCIO ngapha, ubuzwa nxa wawuchaywa anti uyabukhotheme ubamba inyawo, nxa wawuchaywa lapha. So nxa usuqeda ukuchaya laphana, abantu labana babengakananzeleli ukuthi igazi liyanquma, besiyalala ngaphi emabharekeni laphana. Mhla ngelanga engathi ngiphume eMangwe mina ngisiyafikela khona ngale elikuzeni ngeBhalagwe, kwavuka kufe abantu ababili ngenxa yokuchaywa igazi linqumile. Bathe sebekubona ukuthi abantu babulawa ukuthi bayachaywa, ukuthi nxa ngawe ungazuchaywe sola ubususiyalaliswa phansi ekuzeni empompini uvulelwe amanzi ezibunu. So kwakusenza ukuthi amanzi igazi linganqumi, babe sitsho njalo, kwakusenza njalo. Kulapho kwangathi kuba nganeni ukuthi abantu bafe, kodwa abantu babesifa yini eBhalagwe? Abafa kakhulu, bafa kakhulu, bafa kakhulu. So ababesifa babesenziwani? Asikwazi nje, thina anti sasivalelwe, thina sasemabharekeni phela, lanxa babe bathwala bebasangabisa sasisizwa kuthiwa baphoselwe emgodini wemayini khona ngale maphisa. Thina sasivale, sasemabharekeni, sakhelwe ngocingo, i-razor wire njengamabhalabhala, i-razor wire awusoze uyiphume phela, ngithi sasivalelwe nge-razor wire njengabantu abalamacala amakhulu, singalamacala. Athi semphuma eBhalagwe, Umfazi besele bemngenela khona ngapha bona amasotsha, waze wabaleka, waqala wabaleka, bamlanda ebusuku, angazi ukuthi kumbe bambamba. Kuthe kusasa kwakhona wasevuke siyalala ngaphi komakhelwane. Bathe besithi bayabuya bezomkhangela ngale khaya lakhe, bamthola engekho, baya komakhelwane, omakhelwana basebemfihla. Bavuka kusasa omakhelwana baya bethi wena mntwana hamba uye kini. Mina ubaba wayekhona khonapha, yathi ikhefu ivala, angizithwele umuntu 84. Bathi besuka lapha besiya edrobheni, sasibaza sithunga sesithambe ethengisa, wagada imoto wahle wavalelelwa khona le drobheni. So mina ngasala mina lapha, I think ngagada laye ngisiye ematopho ngiseyahlolwa, ngathi mvela le ngagada sezivaliwe zangapha zingasabuyeli ngale, laye ngale ngasabuyi ngapha, bangaze ngabeletha. Wathi ngibe ngingakabelethi kwakhanya amaKukurahondo abuya azomdinga la, kodwa ukuthi ayemdinga wayenzeni, kwakuhambe njani njengoba wavalelelwa ikhefu edrobheni azange ngikwazi. Bathuma umntwana wesikolo wazomdinga la, bathe efika ngathi hayi kakho uvalelelwe ikhefu ngaphi edrobheni, bathi uyafuneka emagamtrineni ngale limtshela abo, ngathi hayi kakho kabuyanga. Wathi esizwa yena ukuthi uyadingwa ngapha, kasazange wabuya, bangangaze ngabeletha. Kwakuzima abantwana ngangile 7 engimthwele kwangowesi-8, but ngihlezi ngedwa khona. Ngisenda ngamthole ngalababa engalamama elogogo ozala ubaba, ugogo nguye ngangilaye lapha labantwana labayana kuphela. Akwabanzima ukuthi siphile, saphila nzima futhi ngakhona lokho. 85 wabezobuya laphana, wabuya kungama August ngo-85, September 15 babe sebekhona futhi begcwele iganga lonke leli. Ngabe ngisithi ngithunga into zami lapha njengoba ubuyile, kade wawungaphi uthi ngangisaba ukubuya nje kuthiwa belokhu bekhona, manje sokuvulwa izitolo, sokuvulwe sesithi ngcono ngibuye ekhaya. Manje ngilento zami engizithengisa, ngicela usale labantwana lapha logogo lami ngike ngiyethengisa izinto zami koBulawayo. Nxa ngisuka lapha ngisiya edorobheni siyathengisa izinto leziyana, amasotsha lana ama-support unit abesale efika, kuthiwa bona ama-dissident kuthiwa bengaphi ngapha balandela baze bazokuthi khona. Nxa ngisedorobheni from a Friday, Gqibelo, Sonto bebemdubula, mina ngikho ngisedorobheni. Wayeyedwa nje yena, wasuka lapha abantwana nxa sembabuza laba abakhudlwanyana, bathi usuke wathi salanini lapha, ngisathi anje uyabaza, ngisathatha isigodo sami ngigamula isigodo sami lapha ngiyabuya khathesi. Wathatha ihloka wathi uyagamula isigodo, yohamba kwabo kuphela esigodweni leso. Lapha wele khona isigodo sisidobhile, ihloka silidobhile. School children were not spared, and in Kezi, an army truck carrying school kids to a rally overturned, and 4 died with several seriously injured. Abantwana laba asizange sabangcwaba. Ngubani ongathi wabangcwaba khona abantwana balapha? Ngoba sabalahla njengezinja, ngoba izidumbu sazozinikwa ebusuku midnight. Ya, khonapho kwisikhathi se-curfew kungela muntu ohlala nomunye. Sasihlala sibabili phakathi kwekhaya. Thina for example ekhaya kithi bathi bezoletha isidumbu sasibathathu. Ma befika begcwele iphuma ntswi amasotsha bekhombele ngembhobho benyathele phezu kwezidumbu. Thina sasithi ilizwe silithethe, abantwana bethi ingozi ibe khona, bazabuya behlonitshiwe befakwe phakathi kwamakhofini. Abantwana babuya beze belokhu benanatheleni ludaka lwakogodla. Bafika bathi sibone ukuthi sesibuyile, sasukuma. Kwakulamaticha kumbe akhona yini khona kumaganga noma kawule ababehamba bekhombela imizi ukuthi isidumbu ngesalapha ngesalapha ngesalapha. Bathi sicela ukuthi sibethulele isidumbu sabo laba bantu, akulabantu bathi akulasikhathi sokuthi lingethula la, liyagcwala la. Basithi grikitiki sidumbu, ikhanda lilodwa, isidumbu sisodwa. Ya umama wathi abothatha ingubo mntanami leshiti bheda sibophele ikhanda la, sifake isidumbu lesi ngoba wale 20 years, sihudule size siyefika endlini. Basitshela bathi by 6 o'clock libe selibangcwabile laba bantu, libe selibafihlile. Wawuzamthatha ngaphi umuntu? Ubaba omncane uNayisi wathatha ipiki wathatha ifotsholo. Waqonda esidulini. Sagebha, wagebha kafotshola. Uzwa amadolo la ihlahlazele edlala. Ya, sadonsa sihudula ngengubo, isidumbu ngoba ungeke usiphakamise umuntu one 20 years. Sisiyafaka egodini, singcwaba intsha. While people were being brutalized by the 5th Brigade for harboring the dissidents, the same dissidents were also causing havoc on the communities. They were beating and killing people. Women were raped. The people of Matabeleland were caught between a rock and a hard place. Bangilimaza abantu laba. Antwana abadudula phetsheya lapha ngamasotsha. Konke kwathi Fidel Castro mazanguzana. Oh, le dissident of Fidel Castro. Yeah. Badudula baba ngithula lapha. Kwasothi abanye basebuya ngithula abantu wengidala ngothensa uCastro. Ngomdubisileyo lapha so la sesizokubulala. So bambopha ngipintshisa izandla. Banchaya ngafa banquma umlomo banquma lendlebe. Bathatha unkosikazi wami ba umfana umyolala babe kuthuka umyolala lapha uma thatha usizo malala la. Bathe sengala nginjalo mbotshiwe lami lokho ngisopha ngamphela ngisawathi wami le ngafa ngamla ngamfenti. The kuseni ngavuka sengibuhlungu lami abantu abandimazile. Ngibamba siwatshe amaphoyisa amatoko ukuthi baba uyangithatha la. Ngihamba esibhedlela. Bebona esibhedlela. eCentral bangelapha. Hayi babetheka imthatha amaphatsi akho la bengxenye bangawabisela hayi vele bathi akuyenza. Ngahlala ba 3 months esibhedlela umuntu sibilo elatshwayo. Sisibuhlungu embambo la bengiqamba la. So umlomo bawuquma sibili lawo la. Baquma sibili antu awusapheqa nje mina lo. Quma. Le ndlebe baquma. Angikhona silesikhathi sama-dissident hayi sihlupheka sterek kakhulu ayikhona ukudlala ngoba labo babelodlame ngapha isotsha lilodlame yonke into ihlangana kuwe kungela lapha ochedela khona. Ungakhangela uhulumende uthi yena walethe ku-ground ngoba lina amaNdebele lale wasapota ama-dissident lali wasapota siwasapota ngayiphi indlela? Uhlezi lapha baba phakathi komuzi lapha uphumi wena othutsha ngapha uza la othusha ngapha uza la uyafuna kawufuni abe kutsho uza kwenza ngoba uyabusapota impilo yakho ngendlela esasithwele nzima ngayo. Ihulumende nxa isitsho njalo uyazi ngathi siyahlangana sibonana emehlweni niphendulana laye ngake sikhulumisane kahle ngangcono mbulale ngoba ubuhlungu esabuzwayo bukhulu abukho lutshwana kuyena le indawo yakithi yona le badutshulwa abantu phambi kwami abadutshulwa la ngama-dissident. Mina ngashaya i-ground ngitsho nje ngile ndawo yami le pain la khathesi ngangiqamukile ubhambo ngishaya i-ground ngizithwele yasishaya i-ground qeda ukushaya i-ground uyabuya lwana uthunga bangaphi labo lowana nxa iphuma lowana uyabuya uthi bangaphi labo ubuze emntwini ohlezi phakathi kwendawo wena kawuyindawo uhlala khona. Kuke kwaba kubi kakhulu khonapha kudutshulwana fair le isotsha le lokhu i-dissident but thina sachaya suppose safa uchayela ukuthi indaba beze bazongena lapha lina lingasitsheli lowana uthi yona kawuntsheli angadlula lapha ngejambo yakho lapha lowana sebuya ubuya buza athi ijambo lengakabani hayi udlulile kumele kufele. Kulo mama wadutshulwa phambi kwami mina lo ngitetela umntwana mina kumele sidutshule sonke but ngachaya ngaphosa ngafa. Sasivuswe ekuseni kuthiwa siyotshona sitshaya itoyitoyi laphana ikho ground every day sisiya khona uyachaya khona ngale yikho khonokho every day sisiyatshona sigida khona ngale kuchaya uchikondo ndi ingoma zabo ngaka ngagidiswa mina ngizithwele isisu neso ngagida khona phana saqeda phana kwathiwa. Sesigredwa khathesi ukuthi bantu babengani abatsha, abangani batsha, sokuthiwa bayasala. Omunye wasesithi iwe unenumbu, ngathi eh, wathi hamba. Yikho engasile ukuthi ngisale lapha, ngangilomamazala khona lapho. Hayi, ngalandela abanye ngihambe ekhaya. So lapha babesala babesenziwani? Hayi, ngabafazi babesala, babe ngabafazi. So libona ngani konke kwayenza njani ukuthi unxe usamutsha uthethwe, ubaba usele ekhaya, wena susiyarechwa khona ngale? Nxa usuphenduka lapha, ubaba uyamtshela ukuthi? Uyabe bona ngamehlo, akusithi uyabe ngaboni, uyabe kwazi ukuthi vele kuyenzakala lokhu, ngoba ngavoyisa angithi usebulawa, angavela uvula umlomo usefile, uzathula kuphela ahlale lawo. So ngabe kwa-affecta njani impilo zabantu khona? Hayi, impilo zazinzima silo, ngoba loba umuntu anti kule mkhuhlane emhlabeni liyani yayisiba khona vele, yawo ungaba khona uze ugcine siyakwelatshwa, kwakukubi, kwakungakuhle. So abantu babekwanisa ukuthi bethole isiki, into ezinjalo? Ye, yayisiba khona, ngoba mina komunye udidezi ngangavika ngathi lesiki, kodwa ngangingalayo, ngangavika sibula ukuthi njani, ngakhomba omunye umdistant ngathi nguyonikileyo lwana. Umdistant wayengathi uyazwisisa nje ebantwini, ngase ngisithi nguyonikileyo, base besiyabuya laye. Uthe sebuya ngathi hayi, ngizama ukuzidefenda, lo muntu benirepha. Hayi, Gukurahundi yangitshaya lapha lo ngumbhobho lo. Ngithe ngiyavika, so kutshaya omunye watshaya phezu kwami la, lami ngawa phansi futhi. Ngavuka njani ngazi khona lami kulapha ngamphethe umntwana lawo wela lapha, ngavuka zama ngikwazi ngavuka njani, ngabona abanye sebemphethe laphana, bemphethe nje semfukile behlezi, kodwa abafayo phambi kwami babe ngu-20 abalalahlwa khona lapho. One, abanye balahlela beku-three, one godi, abanye labo three, one godi. Kwakungaphi lapho? Emkuwa. Isikhathi sasisuka khona pha sesiyalala ngale entabeni okuthiwa iNyangalinde, silala wobhasi la ngenkani la. Nxa vele ungafuni uvele uhamba ngenkani, bekuthatha kuphela ngenkani, uvuke ubuye ekuseni ntama njalo futhi liyabuyela. So khona lezi ntabeni kwakusenziwani? Lalifika abanye belezithwala, thina yithi esasilala la obhasi laba besenza abafazi, ungazozuyali ntama, liyageza, lihambe ligeza, libuyele futhi lela lapho. Bakwenza okwesikhathi esinganani? Iviki yonke belala lathi. Ngangindile kulo engangilaye kwakuqaleni, lo endilaye athi sengiwamuva, lo engangilaye hayi ukhona, sayihlukana khona la, sesihlukana ke. So libona ngani khona okwakusenzakala kungabe kwaya-affecta umendo wena? Kakhulu. Injani? Hayi, kwayafida ngokuthi khona umuntu lona wathi ah, abantu nje hamba lani, salala khona ngapho. So kwesikhathi hayi, angeke ukwazi ukuphilile emzimbeni wakho mbu right. Ngathi ngizakwazi njani mina lami ngithatha ngefusi, sagcina la sihamba lapho yakhona, wahamba kuphila engasaphendukanga umuntu. The human cost of the loss of over 40,000 lives during Gukurahundi is incalculable. Consider what would have been achieved by those who died, what could have been discovered, written, and invented. What is clear is that the poverty being faced by the people of Matabeleland today can be traced to Gukurahundi. While we have always talked about the loss of life, we should also not forget the economic loss. People's properties were looted during Gukurahundi. Some lost livestock. Inkomo zonke zachitheka zonke, bazithatha. Kwakulebhesi kithi yamaGukurahundi, bethatha besiyakudla ebhesini, inkomo yonke into. Namhla umkami uyise onguyena ongazange adle lutho, azange azuze lutho lwami. Ubaba lona ngisaba ngoba namhla kuyaphila, kazakangitshele nje lilodwa igama lokuthi wena mfazi wahamba wangaphi lapho, uyamazi umuntu oyindoda. Namhla sengumyanga ngenxa yami, kukuzwisa ubuhlungu, kazangakhulume lutho, but ngingamkhangela so khumbula impahla zakhe kokumphikisa mphika ngigqoke zami. Ngoba leso sikhathi ngisitsho ukuthi ngahamba ngaye edorobheni, ngathatha ngiyabona 1 year 3 month ngingasabuyanga ekhaya, anditholanga nkomo. Umuzi ngathola kwaphakama indlu ngomoya, kwanethelwa yonke into esendlini, sombheda konke kwafa konke, azange ngathola lutho. Ngathi sembuya kuleyo ndawo, ngafika ngathutha lapho engangikhona, ngazohlala kwenye indawo. Ngaqala kutsha, ahamba zaba yi-6, kwaba lamadonki angu-8. Ahamba ngaze ngagcina amanye akhona ngiwabonela samuye ngapha, kodwa akwaba nzima ukuthi ngiwathathe. Ngawonakalelwa one ngisemzini wami khonapho. Ngangilenkomo zami zintathu, ngilamadonki ami engu-4 engangilima ngawo, ngingasabali inkukhu. Insimu yami engangiyakhe engangiyilima ngangiyifensele nge-6 wire. Hamba ngaye-factory emapholiseni, ngaklema into zami lezo lapha. Bathe bemphendula amapholisa bathi nikisi mdala, nxa lokho kuyikuthi awusakuthola sekwadlula, okwakho esikutshela khona ukuthi suka khonapho. I had a farm, a case. At the moment I'm going to demand ukuthi they give me a piece of land. I spent $27,000 buying a farm from Savary. Because of arms misunderstanding. They recycled people there. ZIPRA lost property worth an estimated $6.5 million. Not only property was lost, but lots of documents, history, and memorabilia were looted and were never recovered. Who had money, which was supposed to be ZIPRA funds. It was $6.5 million. This money was given to ZIPRA by ZAPU to carry out operations in the country. And then Nkomo and his party did not want to take that money. It was supposed to be run by us. It is why we had Nizam. We bought Ascot Farm for planting vegetable and everything along 26 kilometers, 46 kilometers along Forest Road. We had nest egg, where we kept pigs, chicken, and everything. We were the people who, after TM, were the people who were supplying chicken, eggs to TM. This is along a Douglas Dam. It was a very nice chicken place. We're keeping pigs. We're members of Colcom. We're supplying Colcom from there. The idea of Nitram was to create a fund. Since we had lost, we knew a lot of young people who had gone to fight had not got enough education. We're going to fund them thereafter and return money back to Nitram. And then we had a farm in Gweru, which had over 1,500 head of cattle. We had Ascot, which had almost 700 head of cattle. We had Kud Motors, where a crutch, where we trained up our mechanics and all sorts of things. We had Black Cat removal. I must be clear, if the minister wants to be clear today, Kud Motors, Black Cat Removals was a company bought by ANC. As far as I'm concerned, they looted the whole property. Whether it is the government or individuals, I can't account for it. But I can identify things which were bought. I can name them. So inkomo, there's so many. They were stolen. There were so many. They were stolen by the same people. If I can discuss with the Chiwenga, seated down, what I can account for. All when I went to Castle Arms, which was one of the hotels we had bought, all cold rooms, machines were stolen. By who? If what I want to make clear, if Dabengwa and his men were bad people, they should be been arrested. And Mugabe's government should have nationalized the Nitram property and gave it to the people of Zimbabwe. And with the idea of assisting the ex-combatants, they should have taken that theory and put it into effect. We lost the record, which had a list of all those people with their real names who had the record. They took it from Nest Egg. The other thing, Jesus' uniform, military uniform, was taken by them. The Chiwengas? Yes, he was in charge. He was the brigadier here. He's better. Mnangagwa is a person in the president's office, his intelligence officer in the president's office. He could not have missed all these things. Little has been done by the National Peace and Reconciliation Commission, and one wonders whether the people of Matabeleland will ever get justice over the issue of Gukurahundi.